Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˍ hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ, g'a chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ July ha pa 18 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 2 maˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve a loˍ. Maˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve le. Luˇ a loˍ naˆ maˇ laˇ naiˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ neˇ kaꞈ g'aꞈ te maˇ g'a ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw a loˍ maˇ jaˇ. Chi ve piˇ-a k'o oˇ ve ceˇ, oˇ ve piˇ-a k'o chi ve ceˇ, chi ve piˇ-a k'o chi maˇ heˆ sheˍ ceˇ, oˇ ve k'awꞈ te-a ceˇ k'oˆ ve chi, neˇ teˇ hkeh chaw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'aꞈ te k'o, ca te maˇ peuˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw, ca g'aꞈ te maˇ g'a-oˬ leh, chaw yaˇ ve a loˍ neˇ kaꞈ g'aꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi cawˬ la ve yoˬ. Chaw yaˇ meh aˬ htoꞈ ma pa taw chi taw taw a loˍ cawˬ maˇ la ve le. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ a loˍ nawˬ te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve a hkaw-anˬ teˇ maˬ piˇ-a ve, freedom of choice tehꞈ k'oˆ ve le. Freedom of choice k'oˆ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ leuˆ yuˬ-a leh nawˬ a loˍ te hpehꞈ-aw mehˍ k'oˆ ve piˇ-a ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ a loˍ maˇ jaˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te-oˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ k'o awˬ k'aw ce ve iˉ shiˍ teˇ cehˬ ve awˬ cehˬ htaꞈ taˇ caˇ mehˍ, caˇ k'o g'a suh la mehˍ k'oˆ piˇ-a kaꞈ, nawˬ a loˍ yoˬ k'awꞈ k'oˆ-a leh awˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, caˇ sheˍ ve le. Chi pa taw chaw yaˇ piˇ-a ve a loˍ chi teˇ maˬ chi awˬ venˇbaˆ ce k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve chi pa taw, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ te-a ve ceh ceh, G'uiˬsha ve a loˍ te maˇ g'a. G'uiˬsha ve a loˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai-a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ k'awꞈ loˍ jaˇ la-oˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ shiˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te k'oˆ leh venˇbaˆ hpehꞈ-aw ve yoˬ. Ngaˬ hui a loˍ tiˉ te chehˇ k'o, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve a loˍ taˇ te, G'uiˬsha ve a loˍ te tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ chaw biˇ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve ceˇ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ceuˬ ve g'aꞈ maˇ shuˍ daꞈ pa taw, chaw yaˇ ve a loˍ g'aꞈ neˇ g'aꞈ te maˇ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ meh chaw yaˇ g'aꞈ te g'a tuˬ ve heˉ laˇ k'oˆ ve, chaw yaˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ kaꞈ chaw yaˇ ca g'aꞈ te leh maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ chaw yaˇ g'aꞈ te g'a gaˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ g'a cuˇ ve, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi a shu yawˇ ve a loˍ yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ te ve ceh k'o, G'uiˬsha a loˍ te maˇ g'a k'oˆ ve, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ cawˬ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a loˍ maˇ heˆ. Oˇ ve htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Nyi ma awˬ suhˉ g'a pa ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, Niˆkawˇdeˍ k'oˆ piˇ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la ve yoˬ k'oˆ ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:17 awˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ peˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, nyi ma awˬ suhˉ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw ceh tiˉ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ leh, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ-oˬ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e, ngaˬ Pawˇluꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ maˇ heˆ. Ngaˬ Yeˍsuˆ geh teˇ geh suh ve chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve ngaˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hk'aw Yeˍsuˆ teꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve chaw Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ Hkriꞈ ve a loˍ hk'aw ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve, yawˇ ve a loˍ yawˇ maˇ te k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi biˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh te g'a tuˬ lehˬ, awˉ lawˉ peuˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ g'a k'oˆ ve le, chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ. A shu yawˇ ve laꞈ ka taˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ. A shu yawˇ ve a loˍ baˬ leh laˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te maˇ g'a ve shiˍ-a pa taw, nawˬ hui a loˍ te leh ngaˬ hui hk'aˇ suh taˇ laˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ tuˬ k'o, laˬ tuˬ k'o nawˬ a loˍ te. Nawˬ a loˍ te tuˬ k'o ngaˬ hk'aˇ suh taˇ laˬ k'oˆ ve yoˬ le. A shu yawˇ te gaˇ ve htaꞈ te tuˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ taˇ te loˬ k'oˆ gaˇ naˉ hteˇ-o k'o le. Hkriꞈ yaˇ te k'oˆ laˇ k'o, Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ te. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ nyi ma awˬ suhˉ g'a pa ve, nawˬ a loˍ te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi-a, a shu yawˇ ve a loˍ te leh Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma a shuˍ tuˬ le. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha teˇ hpaˍ leh Eˍdenˍ hkuˇ chehˇ tcuh ve hk'e yoˬ. Venˇbaˆ te k'o leh G'uiˬsha vuiˇ k'ai ve ceh tiˉ cawˬ ve, daꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ ve pa taw, biˇ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ chi awˬ aˬ htoꞈ ma ve le tehꞈ k'oˆ k'o teˇ maˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve daꞈ kehˬ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ piˇ a ve awˬ to chi ve daꞈ kehˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ naˆ ve 4:3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te k'oˆ gaˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ te k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ te caˇ gaˇ hk'e caˇ ve, yehˇ gaˇ hk'e yehˇ ve, te gaˇ hk'e te ve, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ heuˆ ve, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ heuˆ ve, hk'aˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ geh kaꞈ zuhꞈ ve, hk'aˬ ve yaˇ miˇ ma geh kaꞈ zuhꞈ ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Yehˬ k'aˉ cawˬ ve kaꞈ le, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve, awˬ hpawˇ cawˬ ve kaꞈ awˬ hpawˇ ehˉ k'awꞈ heuˆ ve, chi hk'e ve G'uiˬsha chi kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ te ve k'oˆ ve chi maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve, chaꞈ chiˆ jaˇ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ te ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ hpu shi cawˬ ve pa taw, hpu shi cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ miˇ ma lonˉ cawˬ ve kaꞈ awˬ miˇ ma ehˉ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ heuˆ maˍ ve htaꞈ g'aꞈ nyi leh, nehˬ maˇ Hkriꞈ yaˇ te ve kaꞈ hpu shi ehˉ chi k'awꞈ cawˬ la k'o shu htaꞈ nyi leh shu hk'e le k'awꞈ g'aꞈ te leh awˬ miˇ ma lonˉ teh a leh, awˬ miˇ ma ehˉ k'awꞈ g'aꞈ heuˆ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha chi kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve, chaꞈ chiˆ jaˇ ve maˇ daꞈ kehˬ ve a shaꞈ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te tuˬ loˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ te chehˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve daꞈ kehˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ caˇ ve dawˬ ve leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ pehꞈ ve tzuhˆ ve hk'a suhˍ taˇ te. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ, maˇ g'a te tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve Miˇ hkaˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve ceh tiˉ k'oˆ ve, hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, တရားမျှတမှု k'oˆ ve, justice tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ aꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ laˇ k'o, nawˬ g'a piˇ ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ yoˬ. Nawˬ teˇ nyi kanˉ te ve awˬ g'aˇ hpfuhˇ chi ma piˇ laˇ k'o, hiˉ naˍ riˍ hk'a biˇ nawˬ g'a te ve. Piˇ laˇ paˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ laˇ ve, teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ g'a te ve. Chi hk'e htaˇ cawˇ ve naˉ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ k'o vaꞈ shaˍ k'o, awˬ ti awˬ ti yehˇ ve maˇ shuˍ le, awˬ kiˍ yehˇ ve cawˬ ve, awˬ kiˉ lo yehˇ ve cawˬ ve, awˬ cawehˬ yehˇ ve cawˬ ve, teˇ cawehˬ ve 38000 k'oˆ loˬ naˉ, nyi ma hpu k'oˆ le, awˇ meunˍ k'oˆ a k'oˆ loˬ naˉ. K'oˆ k'o, nawˬ aꞈ hpu teˇ cawehˬ hpfuhˇ piˇ a ve, nawˬ piˇ laˇ ve kaꞈ teˇ cawehˬ hk'a biˇ g'a biˇ piˇ lawˬ ve. Tcuh hk'aw lo ca vuiˬ caˇ ve teˇ yanˇ, naˇ piˇ chaw teˇ hpaˍ le, awˬ cawehˬ tcuh ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, vaꞈ shaˍ tawˆ leh oˇ ve yaꞈ cuˬ hk'oˆ keu a laˇ ve teˇ pawˆ lo teˇ cawehˬ ve awˬ shiˍ keu a ve, g'aˇ ce ve le, shaˍ hpawˇ g'aˇ ce ve. G'aˇ ce peuˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ peˆ k'awꞈ tawˆ leh k'awꞈ htehꞈ laˇ sheˍ htehꞈ iˉ neu oˇ le, k'awꞈ yuˬ la leh aˉ hk'aw k'awꞈ tsa nyi k'o teˇ cawehˬ maˇ k'awꞈ biˇ. Hteˇ cawˇ maˇ hteˇ cawˇ maˇ hk'eun hawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ laˇ-oˬ ve nawˬ hk'a biˇ maˇ piˇ ve. Chi hk'e caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ aꞈ le, g'aˇ ga kuiˬ kanˉ te kuiˬ aˬ htoꞈ ma te kuiˬ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ g'a keunˍ ve awˬ hpfuhˇ nawˬ hk'a biˇ yuˬ k'o, nawˬ piˇ tuˬ ve hk'a biˇ g'a piˇ ve. Chi ve awˬ vuiˬ kuiˬ hawˇ kuiˬ lo kaꞈ caˉ daꞈ ve, hteˇ tuˬ loˍ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ oˉ k'oˍ maˇ g'a tawˆ tuˬ loˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ceˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve le. Haꞈ pehnˇ ve, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ piˇ ve, leuˉ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ceˇ. Miˇ hkaˍ liꞈ ngaˇ hkawꞈ ka neˉ hiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve, haꞈ pehnˇ ve leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw maˇ jaˇ. G'uiˬsha yonˍ ve k'o nawˬ yonˍ maˇ yonˍ laˇ? Yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ laˇ? Yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ a leh iˉ kaˆ tuˬ a ve leh Hkriꞈ yaˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, na yuˬ ve i jaˇ le. G'uiˬsha awˬ yonˍ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ ve heuˆ gaˇ ve. Chaw 10 g'aˇ bon hkawˇ g'a kaˇ k'o, chi G'uiˬsha ve hkawˇ yonˍ laˇ k'o yonˍ, G'uiˬsha ve hkawˇ yonˍ k'oˆ ve, yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ chaw 10 g'aˇ chi G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ nyiˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ gu na-e piˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha bon uiˍ hkawˇ ca k'awꞈ yaw la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha yonˍ ve maˇ jaˇ. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve i jaˇ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve mehˍ. G'uiˬsha te puiˉ ve htaꞈ yonˍ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, na yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ na yuˬ ve hk'aw ceh hteˇ a ve yoˬ. Na yuˬ ve maˇ cawˬ k'o awˬ bon kaꞈ maˇ g'a. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ceˇ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ, chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, chaw hk'a peu-eˬ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve chi pa chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chi ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ leh maˇ hpehꞈ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a yonˍ tuˬ awˬ pon k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˇ shiˍ k'o maˇ hpehꞈ law. Awˬ lawn maˇ shiˍ k'o awˬ hk'aw leh shiˍ paˍ maˍ paˍ g'a k'ai, maˍ paˍ loˍ ve, maˍ paˍ maˇ k'ai peuˬ k'o hk'aˬ hk'e te leh hto paˍ cawˬ-oˬ. Maˍ paˍ k'ai peuˬ htaˇ, hto htaˇ, shu g'a kaˇ htaˇ yonˍ tuˬ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve k'oˆ ve chi yawˇ hk'aw yawˇ maˇ ca hpehꞈ g'a. Maˍ paˍ g'a cawˬ ve, hto paˍ g'a cawˬ ve, oˇ hk'e htehˇ shiˍ la tuˬ ve pa taw, maˍ ve hto ve chaw a shu kanˉ le. Saˍ laꞈ ve kanˉ laˇ, ngaˬ hui ve kanˉ maˇ heˆ laˇ. Nawˬ hui awˬ hk'aw leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ maˇ g'a k'oˆ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ te ve chaw htaꞈ hk'a leh ga piˇ leh hk'a leh maˍ tcuh hto tcuh tuˬ loˍ ve, Maˇ suh maˇ k'awꞈ keu ve g'aˇ hpfuhˇ piˇ a leh awˬ hk'aw leh te ve kaꞈ maˇ heˆ naˉ, nawˬ awˬ ta te a ve pa taw, ceˇ caˬ awˬ ta te a ve pa taw, chaw awˬ ha g'aˇ awˬ ha g'aˇ ve awˬ pon te a ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, nawˬ te piˇ ga piˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ hk'a biˇ te piˇ g'a leh maˍ paˍ sheˆ paˍ kaꞈ hk'a dehꞈ htoˇ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te tehˇ chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve chi ve awˬ G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ a shaꞈ teꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve daꞈ kehˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ, haˉ chaw haˉ paˆ taˇ te, pehꞈ ve tzuhˇ ve taˇ te, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ te. Nyi maˬ teˇ maˬ k'o chaw chawˇ chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve taˇ te. G'uiˬsha hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ a leh te. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, chi G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve, nyi ma cawˇ jaˇ ve a loˍ. Chi maˬ maˬ ve awˬ hk'aw lo shehˆ maˬ ceh hpehꞈ ve. Chi ve shehˆ maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui te k'ai g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ la le, chi ve htaꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu maˇ g'aw k'o G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ. Bon hkawˇ maˇ na k'o G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ k'o G'uiˬsha a loˍ maˇ shiˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ shiˍ k'o nawˬ te ve teˇ hpaˍ k'o chaw G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw a laˇ k'o nawˬ aˬ htoꞈ ma te miˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Chi pa taw teˇ shaˍ maˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo g'aw nyi Eˇliˆ awˬ co-e htaˇ G'uiˬsha tawˇ tcuhˉ tcuhˍ maˇ yaw piˇ, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ hpeuꞈ maw piˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ maˇ shiˍ ve, Eˇliˆ awˬ to a taˍ leh yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ heˆ heˆ tiˉ te chehˇ ve. Awˬ lawn k'o Eˇliˆ ve awˬ co-e hk'a gaˬ, Saˍmo-eˍlaˆ ve awˬ co-e hk'a gaˬ G'uiˬsha yaw piˇ ve, tawˇ yaw piˇ ve, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw piˇ ve ceh tiˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve, G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve k'oˆ ve chaw maˇ te-o. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ tawˇ chi hk'e te yaw laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ k'o taˇ na loˬ ceˇ. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ bon maˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve mehˍ k'oˆ leh tawˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ k'o leh taˇ na loˬ k'oˆ ve yawˇ nawˬ htaꞈ heˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e te bvuhꞈ taˍ ve yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, oˇ ve awˬ nawˬ g'a na tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu te piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve awˬ lawn 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 17 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve chaw lehˬ hk'aˬ hk'e te leh biˇ ve chaw, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon gu taˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu lehˬ maˍ piˇ ve, venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, k'awꞈ daꞈ la piˇ ve leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ pon Liꞈ hpu lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'a dehꞈ na leh te. G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ laˇ k'o taˇ na k'oˆ ve yawˇ heˍ a yoˬ te ve k'oˆ ve. Chi pa taw lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le kaˇ tuˬ loˍ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ htaˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te g'a ve chi teˇ maˬ. K'o nyi maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o G'uiˬsha geh bon g'a lawˬ ve, 1 Teˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 10, hk'aˬ htaˆ 17 le hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh g'a k'awꞈ lawˬ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ heuˆ gaˇ ve a k'awꞈ lawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn a ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ bon maˍ kuiˬ lo k'oˆ taˍ le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 14, Luˉkaꞈ liꞈ 22 42 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh bon lawˬ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw yaˇ hui a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ lawˬ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha a loˍ maˇ heˆ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 1 te leh 22 awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'aꞈ shu hk'e le jawˇmawˇ pehꞈ laˇ k'oˆ ve, Saˍmo-eˍlaˆ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ te piˇ-a k'oˆ ve, G'uiˬsha te piˇ-a k'oˆ ve pa taw Sawˉluꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ leh naˍ maˇ pfuhˍ piˇ leh awˉ lawˉ peu jawˇmawˇ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a loˍ maˇ te pa taw Sawˉluꞈ ve awˬ hk'eun caˆ hk'a peu-eˬ leh taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui lawˬ leh g'a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ heˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh lawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui chaw chawˇ chaw haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha geh tawˆ la leh G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te gaˇ k'o teˇ k'o lehˬ ngaˬ hui caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ ve, dawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve maˇ g'a cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve g'a hpeh tcuhꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve k'oˆ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ Liꞈ hpu taˆ leh bon ca maˍ toˇ ve kaꞈ chi kaꞈ awˬ hk'aˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ ve oˇ kaˬ lo yawˇ awˬ ta laꞈ shawˍ laiˉ ceuˬ piˇ leh awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ te tcuh chehˇ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 12 awˬ hk'aw lo g'a nyi le, bon maˍ paˍ taˍ leh tcuh yaˇ taˍ leh gu na-e puiˉ ve maˍ piˇ shi piˇ puiˉ ve taˍ leh laiˉ ceuˬ G'uiˬsha piˇ taˍ ve, teˇ geh pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ve yoˬ le. Oˇ hk'e te te htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te biˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ daꞈ te leh nawˬ G'uiˬsha kanˉ te ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ nawˬ awˬ kiˇ liˇ awˬ kiˇ liˇ awˬ peˇ liˇ awˬ peˇ liˇ paˆ e tuˬ hpaˆ e tuˬ nawˬ te ve hk'e le hpehꞈ pa taw, chi hk'e le ve taˇ heꞈ maˇ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, sha ve leh laˇ tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve lehˬ, sha ve maˇ heˆ awˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve lehˬ, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 19 maˬ awˬ hk'aw lo, g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ te cawˇ sheˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ka tiꞈ yeˬ ve teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ a shu yawˇ ve awˬ to aꞈ piˇ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'a leh, G'uiˬsha ve a loˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve chaw sha ve maˇ heˆ awˬ k'oˆ gaˇ ve le. G'a tuꞈ ve g'a hkanˍ ve, g'a awˬ yuˬ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'a baˬ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ g'a k'o daꞈ ve awˬ bon g'a ve, ca Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˇ leh teˇ nyi le ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ leh, Yeˍsuˆ ve a loˍ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ g'a te heuˆ e tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ kaˇ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ chawˇ te tuˬ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ geh chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ awˬ hk'oˆ lo biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˬ kaꞈ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh g'aˇ jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh te g'a tuˬ awˬ pon nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ laˬ chehˇ a ve pa taw, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ baˬ taˉ g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui a loˍ maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ hpehꞈ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn mvuhˇmiˬ sho shaˍ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve pa taw nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ leh dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw htawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma k'awehˬ loꞈ-e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, teˇ nyi ma awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ-oˬ. Nyi ma kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha cawˬ tcuh laˇ. Caˇ mehˍ tcuh laˇ sheˍ. G'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi kehˉ teˇ nyi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ neˇ la ve hk'e, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi G'uiˬsha a loˍ htaꞈ leuˉ leh shiˍ biˇ la ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ sheˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ haiˬ ve te laˇ kaꞈ ngaˬ hui haiˬ ve maˇ g'a te hk'awꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve k'o ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a suh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve neˇ haiˬ va htawˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.